Tuni in ah Thanksgiving week ah lungdam kohpawi kal sungah bang kigen nuam i hiam cih leh, i lungdam nang a om kei phial leh zong, lungdam kohpawi ahi hangin ah na lunggim mahmah laitak zong tawh kituak thei, haksat pen hun laitak zong tawh kituak thei hi. Ahi zongin i lungdam koh tawntung ding a om a, tuate in bang teng hiam cih tuni in kikum dih hi hang. Thessalonica masa a lian 5 a neu 18na sungah, bangbang hong piang ta leh na lungdamna uh Topa tungah na ko un ci ahih manin, tuni in ah Topa tungah i lungdamnate simsim dih hi hang. A masa in ah i lungdam ding, leitungah Topa in thupha hong pia, hong piak tampi takte om mah leh, tuate zong lungdam ko dih hi a, ahi hang tuate sang a manpha zaw lai. Tu laitaka na huih dikna, ci-in ah na huih dik khiatna pen, tua pen lungdam koih huai mahmah hi. Tua khit ciangin ah tua sangin a manpha zaw lai bang om ahi hiam cih leh, inn le lo, mawtaw hoih, phone hoihte, puansilh nikte, an nek tui dawnte Topa in hong sik i lungdam mahmah, lungdam zong ko hi hang. Tuate sangin a lungdam koh huai zaw tham khat om a, tua in bang hiam cih leh, Jesu in ah hell gam tung ding kim lai, sihna panin thokik in ah hong tankhia in, a sisan tawh hong tankhia in, tua bek tham lo sihna panin thokik a, pasian tampite si hi mah leh thokik ngei loin, ahi zong ei i Topa khat bek, Jesu khat bek thokik ahih manin, tuni in i biak Pasian pen a biaktak a phattak hi a, Pasian manpha i neih mahmah, eite hong gum in ah hong tankhia tua Jesu pen lungdam kohkoh tak ahi lo ahi hiam ci-in ah a kuamah peuh hopih nuam ing. Jesu gupkhiatna thu na san lai kei leh Topa Kha Siangtho hopih ta hen. Gupkhiatna na san khit leh tuni in ah na gupkhiatna hangin ah Jesu Pasian, i Pasian tungah lungdam ko tangtang dih hi hang. I Pasian hoih in, vanglian in, itna tawh kidim a, mong nei lo itna tawh kidim in, lam na pial hangin zong hong ngak den Topa hi a, a khuan a hi i lak loh ding thupi bek in ah ama tungah lungdam koh siam ni. Tuni in Jesu hong gupkhiatna, hong tatkhiatna hangin ah lungdam ko tangtang in ci-in ah tuni in kipulak sawn hi hang. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Amen.